noite, mo ki stadu tudu algen. Antis di más, mil diskulpas pa atrazu. Es pode ba ta entra. Oji nu ten live ku un kantora maravilhoza. Se nomi é Zubikila Spencer i oji el ta ben fla-nu más. Sima dja nhos sabe, nos Tó Talks é pa da pesoas a konheser artistas i arti ki é feitu na Kabu Verdi. I, komu senpri, é inposível nu sta li sen nhos. Muitu obrigadu pa nhos prezensa. I gosi nu ta konvida nos artista di oji, Zuby Killa. Hello! Sta prontu pa entra? Hello Zuby Killa. Hello! Olá! Hello! Bu sa ta entra na móvel? Nu da só uns minutos, o Bikila dja sta li. Enquanto isso, Hello! hello! Yeah! Como que estado? É, ele sabe. Não sei direito, só cansei. Muito obrigada por aceitar o convite de estar ali hoje. Obrigada por Obrigada. nos convidar. Então, Zubikila Spencer, Oi. como que você está sentindo com o novo EP? Ah, Está na plataformas não, 0304. yeah. Não, não palavra, não, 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 palavra muito simples, sabe? Bravo. Bravo no bom sentido. Sou super contente, sou uma orgulhosa, sou bravo, tudo que ela ama. Bravo e sempre que ela que pensar, tu usa, o que que você sente bravo? Fazer o quê? Você imagina Uhum. um produto de amor. É um produto de amor, de suor, de calor, de dor, tem um monte de ouro, mas sim, de ouro, mas ouro na Sampajuda. Mas é, essa, essa gente sabe, estou muito contente comigo. Ok, muito bom. Yeah. E então gostava para apresentava-nos um cozinha quem que Zubikila Spencer é como artista. Para quem aqui que conhece o apoio do trabalho, como é que você apresentava a cabeça? Ah, que as perguntas de sabe cozinhar, tá mas nunca tudo eles fazem el tio mesmo, mas toda vez que eles fazem, tá falando, oh my god, cozinha quem tá falando. Yeah, para fazer sempre uma pergunta, tipo, fala de boca cabeça, tá sempre uma coisa tio esquisito, assim? Nunca sabe se põe às vezes sim, mas para mim tá assim. E depois, tipo, me entende 30 e tal anos, às vezes vou tentar fazer aquele resumo de quem que me é como um artista. Não, assim, é, às vezes é meio complicado, mas Zubikila é um menina que nasce num seio musical, que se esse país tá cantava, tá fazendo música quando minha mãe está grávida, tá fazendo música, só tinha feito tocar guitarra para um homem na barriga. Encava para nascer, dia que nasce, minha pai dá uma paródia na casa, compra litros e litros de grogo, que não sei cozer, tipo, minha pai é músico, então tinha um monte de músicos, amigos de cenas, faz uma tocatina, então dia nascimento já começa com música, você entende? Então, me encontra música na casa, casa com minha pai, mas própria família minha pai inteiro, em geral, é tudo músico, não necessariamente músico de canta, Tem a tia que ta canta, Maggie Spencer, mas instrumentalistas, você entende? Então mi desde pequenote eu gosto de instrumentos, tipo, mi, primeira coisa na minha cabeça nunca que foi canta, foi tocar violino. Era violino, como eu queria violino. Oh, uau! Mas, yeah, mim queria ser violinista. De certeza, um espírito na tempo de que as Mozart, que as peças lá entra na mim. E bem para pentagrama, pequenote, tinha, sei lá, 6 anos. E me de violino, bapi de violino, só que só estou a menina está falando muito Zubi Queen logo. Bapi de violino, mas que tinha na Cabo Verde, naquela época era muito menos, tinha um ano, se fala de 94, 95. Então, que tinha violino, Tó Tavares, foi na Pentagrama aqui em Bahia e falou, olha, geralmente aluno só começa com flauta, para aprende a ler pauta, blá, blá, devagarinho, depois tu começa a passar para instrumentos mais difíceis. Aquilo foi um dedo no olho que eles dão, porque nunca que tive violino na Cabo Verde desde então. Então, cá fazer flauta, depois com cá fazer flauta, não queria flauta transversal, mas que tinha professor. Então, fazia piano, fazia usando piano, depois ganhar com a professora. Um para de bem, não, minha Sandra Fignotti. Um para de bem. E depois queria tocar guitarra, mas então eu ia tocar guitarra na casa. Umas coisas difíceis, deve estar fazendo clique, clique, clique. Eu falei assim, gente, o que, que é isso? Eu nunca consigo tocar guitarra na minha vida. Um jogo uma coisa que só clica, né? Que só não tá sem, as coisas ele vai ficar te pressiona lá. Não para mim. Entretanto, o melhor amigo de meu, vai aprender a tocar guitarra, só ele tá tocando as coisas, eu falei, pera assim. Se minha amiga tá por fazer, também tem que pôr fazer. E em capa, bem, bem apaixona. Falei, oh my God, mas como podia ter pensado uma guitarra que dava, você entende? Então, acaba para bem. E estamos, desde então, em 20 aninhos de guitarra. Que consecutivo para mori, um dia que estuda, outras coisas acontecem, né? Mas quem começa a tocar, se vou fazer 10 quando começa a tocar, não falou 20 anos atrás. Guitarra. Tá bom. Então, Ah, ok. guitarra E é então, como tem guitarra é tudo. E pronto, como acha que era na casa, acaba para desenvolver e começa a produzir as próprias músicas clássicas na guitarra, depois bate evolui para aprender acordes de Djavan, com que MPB, MPB é um estilo musical perfeito para conhecer acorde, você entende, para ajudar, ou depois fazer as músicas mais para frente, tipo, it's perfect. E pronto, aqui estamos nós. Muito bom, excelente percurso. Thank E you. você aqui fazer entra na canto, como a divulga, tu toca só guitarra, canto. Sim, exato, exato. Fenomenal. Bom, então, no veio para Pentagrama, vai representa Cabo Verde na Gala dos Pequenos Cantores, na 98. E mim, fazia coisa, nós não bem, mas nós não bem como coro, mim bem como coro. Mi era mim, o menininho ali de sala era principal, nunca se lembra se nome, é dura, 98, sala era principal, tipo, tinha um menino de fogo, outro menino ali de praia, e no cabo, pô, bem, nós é coro, me feliz com a coro, com a coreografia, daquele passinho para frente, passinho para trás, top. Agora, o que é que estou contigo? Aquele menino principal, tá acaba para ficar doente. Ele fica doente, e naquela, assim, é que escolhe outra alguém para cantar. Mim, assim, pô, mal que escolhe a mim. Nossa, a mim vai ter aquele palco, tá treme, mora um varrinho assim, ainda por cima na época, tá, gastava R. Então era uma música que tipo, me, acho que a música era só, tudo palavra tinha um R nela. Me encanta aquela música. Só que acaba para curtir na palco, acaba para curtir lá e depois de um tempo, né? Depois aquele momentinho que tu fica meio nervosa, depois eu falei, é falei, aquilo ali é fixe. Aquilo ali é fixe. Ok, aquilo ali ficava meio na cabeça. Começa a tocar guitarra, etc. Vinha a professora de canto, Debbie, vinha ficar um tempo ali na praia, até começou a dar aula de canto. Não férias grande, férias de escola, me inscrevi, fazia 3 meses de canto com ele e lá eu falei assim, ok, acho que eu gosto de tchau, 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 tchau de canto. Tipo, sempre empreendi música, não gosto de música, anda cantar nem a quarto, cunha coisa, mas nunca nunca pensava era para cantar para outros alguém, você entende? Era mais para mim, para aprender inglês, sei lá, qualquer coisa assim, menos para cantar para alguém. Então, quando a professora Debbie bem, quem começou a dar conta, eu falei, não, pera assim, acho que tem cabeça para aquele. Ela própria tá falando a mim, não, não, Zubi, vem, vem, tu vais ter a principal aqui, não sei o quê. Nton, ba ta da-m mural, kel kuza ba ta da-m mural i, ya, dipôs N ba ta trena na kaza, ma fora debe kaba pa bai, i N kontinua ta trena na kaza, N ba ta, ma ku N ta fla, dizenvolve nhas abilidadis vokais. Muito bom, muito bom. E, e bus influências, bu ta compõe também bu próprio música, né? Uhum. Di undi ki bu ta ben? Primeiro nu ben fala sobre influências musicais e depois nu ta fala de inspirações. Ok. Sabe, me dos coisa diferente. Yeah. So, influência musical é uma outra pergunta muito difícil para mim. Se me dou lista de influência musical que entendo, tá fica aí tem mais até ler. Para mim sempre um gosto de reggae, um gosto de rock, um gosto de metal, são juntas junto. Um gosta de MPB, um gosta de. Já foi mais, um mesmo tu mais gospel, mas depois coisa. Jazz, minha pai era só aquele que tu via na casa, era jazz, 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 jazz. Então, minha primeira influência é jazz. Aquela que é a minha primeira influência. Como eu nunca te acordava para sei lá, minha pai que te acordava para rádio, para não ouvir música que se dá na rádio. Não, minha pai te acorda, te, tinha um parede de CD. Eu te escolho daquele parede de CD. Hoje aquele, hoje aquele. E depois minha pai, a hora que falou, hoje, é que eu gosto ali. Hoje, durante o dia inteiro, não sabemos ouvir aquele CD ali. Ou seja, então ouvimos um CD 60 mil vezes. Que era campanha. Então, minha primeira influência é jazz. Depois, com o tempo, né? Eu estava para a escola, eu com os meninos. Meninos estão ouvindo outro tipo de música. Tá, tô aquele ponto de vista, pera assim, creio que gosta de que também. Então, lá quem começa a curtir um reggae, lá quem começa a já não gosta de rock, você entende? Evanescence muda a vida. Tipo, System of a Down muda a vida. Você entende? Evanescence tá canta, quer dizer, vocals de Evanescence, ninguém cantou, a mim que as coisas tá matar a mim, tá dava-me um. E depois começa a tá, na ramo de jazz, começa a tá, tá, tinha minhas artistas, que artistas de minha pai, entende? Então, tipo, acaba por ser Diana Krall, bem o Bicheu Esperança Spalding, tipo, um consumo Esperança Spalding forever. Depois não estou outras coisas, tipo, tem Gretchen Parlato, quem gosta de ouvir também. Gosta de jazz progressivo, para mim gosta de metal progressivo. Então cá para conta que minha jazz é aqueles jazz de 20 e tal minutos, que tá ficando, tá ficando então, tipo, aqueles jazz assim. E para bem criar Ok, aquela boca fazer uma pergunta ainda. Mas é mais ou menos, a influência é tão grande, mas yeah, eu falava rock, jazz e sei lá, I don't know. Like songwriting, maybe. I don't know, it's so much. Nunca sei tanto coisa. Ok, antes de eu continuar. Britney Spears, minha prima foi Britney Spears com Christina Aguilera, é verdade, que ela era lá que não tinha. Mas Britney Spears, um consume, hit me, baby, one more time. Era um consume forever. It was really good. Thank you, Dave. Uhum. Então, eu queria só pedir, primeiramente, obrigado a tudo quem que teve na nossa live. Eu queria dizer-vos que a pessoa que tiver perguntas ou ficar, estou à vontade e tem um caixa de perguntas. Por favor. Então, uhum. Pergunta lá e mais para frente também responder junto uma Zubikina. E yeah, perfect. Só partilhar mais de mim para também não trazer mais pessoas. Não, Sim, nós tenta partir o mesmo tema. Para não ver falar um bocote. Yeah. As graças okay. Para não ter Zubikina. Thank you, guys. Prima, Simone, é bom. Para quem quer saber, me que Zubikila não tem mesmo apelido. Simone Spencer, Zubikila Spencer. Nós é prima em segundo grau. Nossos pais e primos. E minha pai também está fazendo a mesma coisa que o pai. Na hora que eu nós também um ABCD que ouve aquele CD, ouve aquele CD durante um dia inteiro. Um dia inteiro, todo. Essa criação deve ser minha pai com o pai do Zubikila se cria junto. Deve ser um culto de Spencer. Yeah, deve ser uma coisa que eles acham na casa mesmo. Yes. Ai, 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 que espetáculo. Muito bom. Gostei de aquele bu, a música que bu lançava antes. This Is Me. Single This Is Me. Di undi ki surji inspirason pa kel grandi Pa, melodia la? Mi gosta txeu del, N gosta txeu di kel visuals ki bu uza na This Is Me. Uhum. Uza ki N atxa ma ki N ta fla singelo. Ok, thank you. Muito singelo. Ok. Mas This Is Me. Foi. Uhum. Yeah, This Is Me foi um processo. Bem, começa com um processo individual na guitarra, que me fazia uma melodia minha, às vezes, de pegar a guitarra, chega a criar uma coisa, aquele tan, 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 pode pegar a guitarra depois da música. Mas começa com aquele melodia. Então, na época, minha companheiro na época, curte, tu gosta de aquele coisa, aquele coisa é tipo, gente, 10 segundos, 10 segundinhos, tocando aquele coisa, não tá tocando, tá, mano, toca outra vez, mas 10 segundos, fica a repetir 10 segundos na loop ali, ok. Então, foi, não sabia o que era, na tempo de quarentena, tinha quebrado o pé, que tinha nada a fazer, digamos, em geral. E depois que já ainda falou, passa um cozinha de aquele quarentena, com o pé quebrado e outras coisas. Um falou, ok, já que eu gosto tanto daquela música ali, porque eu não, não pega naquela música ali, então, não pega naquele loop ali, aquele sample ali, no momento, não fazer alguma coisa. Tanto que aquela música também sempre naqueles mesmos acordes, que te varia. Você entende? Coisa que te varia é melodia. Com aquele bridge, com o que te faz aquele pianinho. Assim. Então, é, não pega, não pega. Gerson tinha um poema que gostava, tcheu, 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 tcheu. Que gostava pela mim. Então, aquele poema inspira na cria aquela letra. Tanto que também naquele videoclipe, Gerson participa para fazer aquele seu poema, que é aquele I am. E aquele I am, que é de ser e de aceita a cabeça e de que tem medo de ser aquele que voe, acaba para naquele tempo de quarentena, que coisa, não sabia, as pessoas entrou de frente, a hora que tem que você está pressionado para dia a dia, que tem que sair na rua, que tem que fazer aquilo, que tem que fazer aquilo, o pensamento amadurece de outra maneira. Então, naquele base de aquela, um pai fazer uma introspeção, cá para escrever aquela letra que não muda, 60 mil vezes, para chegar na única que cria. E aí, bate bem. Foi um trabalho, depois um chamei primo Rango, DJ Rango, né? Uhum. Foi um trabalho que bate acontecer, bate... Foi muito interessante, que foi tipo, ok, já não faz meninos, não vem? Não, não bate fazer, ele bate ser construído, pedaço, pedaço, bloco para bloco. Então foi tipo, ok, a gente tem música, não vai grava. Que foi uma hora que ele peli que, em geral, 4 de que as músicas já estava feito. Você entende? Para baixo, só grava. Que ele foi já um trabalho que foi, não tinha tempo à vontade, não fez um estúdio na casa, e não começa a tá, não começa a tá fazer aquela música lá e This Is Me was born. E nasceu assim. Um nascimento nice. Tá falando uma tudo coisa Thank you. que é perfeito tá fazendo com amor e com o tempo. Yeah, Música. yeah. E gosto que fala de que as visual, de aquele vídeo, sabe, para mim, tipo, minha vista preferido de Santiago, que é de Poniquinha, é aquele vista de chegar na cidade velha. Você entende? Ainda tchau, ainda por cima, a hora que você quase no pôr do sol, ou então ao amanhecer, que é esse momento, né, golden or whatever, é lindíssimo. Então, mim, Cris leva alguém, por isso que ele é uma viagem de cara, um Cris leva não viagem, comi, para onde quem está processa tudo coisas que está falando, né, quem está exterioriza e chega na vista mais linda para mim de Santiago. Mora se foi uma culminação final, você entende? Tudo que eles abafam, desabafam, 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 vai dar dentro de uma coisa linda. Para uma hora que tá traz de boa, tá sentindo mais leve e que leveza é bonito. Então foi uma metáfora analógica. Nice. Nice. Yes. Agora se Oh, falar minha prima. mesmo. Ninguém tem que falar? Quer falar alguma coisa, pode usar a caixa de perguntas, por favor. Se você tem pergunta. Oi, Eli, my best, best, Carolina. Muito amigo de meus livros. Ixi. Ok, desculpa. Não, que tem Tá à vontade. plena. Plataforma é de Ok. boa. Ah, Só ok. queria para falar para nós um cozinha mais de Esbu 9P, que foi lançado já tem um mês, né? Que foi Um mês e lançado tal, para português. E es semana li foi disponibilizado na plataformas digitais 0304. Yes. Bu ta gostaba di falaba nos un kuzinha sobri es novu projetu li? Claro, claro que não está. Falar, estamos aqui para papiar. Então, projeto 0304. Aquele projeto ali dura o nome 0304, nunca tinha. Mas minha vontade de fazer um projeto também dia dura, desde 2000 e, desde que em volta de curso, mais ou menos 2015, meio para a Espanha, tive um tempo lá a fazer música, a trabalhar, não queria conhecer uma outra realidade, assim, queria ter um, queria estar under pressure, sob pressão, para entender que o que ainda pode fazer, não com quem conhece ninguém, que queria entender bem os limites. Então, cá, para para a Espanha, engaja com um monte de músicos lá, foi muito bom para mim. Depois daquele engajamento, um volta para Cabo Verde, bem, começa a trabalhar, e um começa a não, me gosto de querer fazer um projeto. Depois de tudo que ele vivia aqui em Baby, lá na Espanha, tudo aquele contacto com música que ele teve, mais a fio, não querer começa a fazer um projeto. E também tá pensa, uhul, você fazia projeto, depois só para tá cheio de dinheiro, espetacular. Então é tipo, um começo a entender que tipo é que eu sou, às vezes tem esse tipo de coisa, tem gente que tem seu talento, tem oportunidade para modo sorte tá existe também. E tem gente que tem talento, mas que pronto, que ele tem que estar agora atrás daquele sorte, talvez, ou tem que estar agora atrás daquela oportunidade. Então é tá junta. Então, minha caso, acho que era mais a questão de ter aquele vontade, aquele talento, mas acho oportunidade para vinga, estava muito difícil. Então, eu mexia de recursos, de uma forma ou de outra. Então, assim, não, começa a amadurecer boa ideia, começa a amadurecer boa música, bata trabalho, bata ganha, bata junto um dinheirinho, bata trabalho junto um dinheirinho e bata processa. Entretanto, eu queria começar em 2017, em crise começa, vida acontece, na outra, vida acontecendo assim, 2017 para 2019 foi 3 anos de muita, muita loucura na minha vida. Então, a arma dá para trás, uma hora em, não queria fazer uma coisa só para querer fazer, para poder agradar o público, para morrer, era tempo que passa, aquilo, aquilo, em minha música, em minha expressão. Nunca queria fazer só para fazer para o outro a satisfação de, aleluia, já vou fazer uma coisa, você entende? Nem a tempo, que isso foi, independentemente de sempre, não, desde que a hora que você tá, desde que tempo que você tá falando aqui, porque você que você passa na vida de um alguém às vezes. É que chega a ponta dele e começa a falar. Então, oi! Oi. Então, depois de tudo, coisas que acontecem, então uma força, não saber fazer 10 vezes. 10 vezes eu gosto de fazer para mim, primariamente, principalmente. E consegui juntar um dinheiro, mas para Portugal, começo a trabalhar, já tem um ano e tanto que vai para Portugal. E finca, 3 meses lá, fincaram, tá fazendo músicas com o meu primo Lobo Mau, que foi produtor, e Jorge Almeida, que mora sempre também, minha alma gêmea musical. E, entretanto, antes de que ele ali, naquele sala ali, tinha, me com Ivan Medina, não tinha criado 2 demos, que é Linda, com Always Be Here. Gente, Always Be Here é aquela música na EP que tem tudo que as letras que tinham bombado, que ninguém quer tenta ler. Sim, os lê, é A, não, número 6. É Always, é A, L, W, A. É, ó, isso é escrito Be Here. Significa Always Be Here, que foi uma música que fez para minha filho, que significa sempre você mesmo está ali. E depois que me faz tudo, que começa a ter entender, começa a ter estrutura, então lá começa a ter trabalho, começa a falar, pera, coisas já começa a montar assim, já começa a montar saro, então, sabe o que dizer? Começa a fazer 7 músicas, e você chama aquele EP ali, 0304, que é a data de nascimento de minha filho, que acaba por ser 7, que 7 é um número que tá correndo atrás de 10 pequenotes, 1927, de 7, tive, esse 7 é uma coisa que sempre me foi fascinado para 7, que é 7 e tudo. So, minha filha foi tio 7, credo, minha filha tinha 7 all over him, era 7 que atacava. Então, acaba por você vai fazer 0304, que tu tá pensando em 3 horas e 4 minutos, que é. E foi. Ai, ai, que 3 horas e 4 minutos. É, é dia 3 de abril, 3 de abril, em Cabo faz que 7 músicas. E número 6 dedicar o Malik, que é Always Be Here. So that's, resumidamente, é aquilo. Yeah. Já temos ouvido? Quem que já ouve que saiu na chat? Hum? Deixa eu ver quem que saiu na chat aqui, né? Quem que já ouve, Quem que dá um palma. já ouve para feedback? Ah! Ah! Eu não tive tempo, homem. Queria sentar para ouvir. Sim, Sim. ouve as pressas. Não, é 23 minutos, 23 minutos, então. É fácil. Manda pô, não, eu põe na. Joria, me põe na plataforma, só na Spotify, só na YouTube Music, só na Apple Music, só na Deezer. Deezer. Deezer? Deezer. É Deezer, menino. Só na Deezer. Ali uma gente faz 7, 7, o número perfeito do vinho. Sim, e ainda por cima, depois mais escuro, mas 7 era número perfeito. Que as coisas não, que só tinha minha cabeça perfeito. Mas entende, pô, tipo, pô, 7 é perfeito para. É um número perfeito para perseguir, você entende? Do que, digamos, para ter um monte de 6 para perseguir, o que quem fica também com essa conotação de número meio, né? De diabo, que sei lá. Mas, Fez carne, repito, Ariana. Obrigada, Ari. E também queria próprio. Gente, um dia ainda faz um CD de 3 horas, creio. Quem que tá ouve, próprio? Não tá espera, vai aquela. Não tá faz. Não tá consegue fazer um CD de 3 horas. Só se os querem. E, tipo, para os projetos que querem no futuro, tipo, minha ideia é sempre de gostaria de não só fazer aquilo. Mas mim tem uma fascinação que deixa o instrumento toca. Mas, que se toca. Você entende? Vamos fazer meio que mostra a área, tá falando assim, bom, agora não vou tocar, deixa eu descansar assim. Eu juro que ainda queria fazer o seguinte, have fun, have fun, have fun. Então, não sei, mas no futuro sempre fazer um álbum, nunca sei se é de 3 horas, mas bastante mais comprido. Uma gravação de um concerto. Sim, que ele é um EP também, né? É um EP, que é um álbum, you know. Pode ser um live concert. So. Yeah, Gravou. um concerto. Pode ser um live concert, sim, sim. E ideias são várias, meninos, da ideia. Minha prima foi meu melhor. Vamos, toma aqui um paninho para limpar. I mean... Ai, ai, ok. É aquilo. Que tem uma pergunta. Excelente. Não, sabe o que dizer, menino, jogar Tem com um cheiro. de, do Tá? Cidade tem Santa Flá, mas ele que tem pergunta. Ele tem só Flá, mas ele é bufão a lot demais. Sempre ouvi boa música. Que tem semana que te escapa ouvir, te sentir mesmo, sucessos sempre. Obrigada Obrigada. pela mensagem, Dudu. E Obrigada, Dudu. João disse a que ele não são, que ele não são e não só esperou. É, bem, a boa peça, a boca tem a qual verde, só me tem bem merca. Fica bem. Oi, Billy, cá verde é chove. Me será bom também. Aposta Tati. Mídio já já. Ok. Vídeo dia bem. E já já, deixa som de música sair ali. Nunca pode pôr música ali. E se vê, vai lá nas plataformas. As plataformas estão lá. Estão lá. Bota link na bio. Um pôr link para Spotify na bio, sim. Mas talvez nem toda gente tem Spotify, tem uma pouca gente, sim, com certeza. Então, muito bem das expedientes. apoio Também eu imprimi de tudo. Aham. Yeah. Um imprime CD. Ah, não tem ali para mostrar hoje. Deixa eu ver onde que eu pôr. Ah, ali. So, está impresso em forma física. Espera, eu gosto muito. Sei para Ou com memória, que sei que você lembra que sei que põe. Epá, e tinha um parede de CD. Nunca te conseguia. A mim tinha que ter um CD. Só um, só para fazer, né? Para para neto, bisneto, mesmo que você vai ter leitor de CD, apesar de quem querer conservar um leitor de CD para gerações minhas, tocamos, agora ainda sabe se no futuro está a ser tudo Bluetooth, ou coisa que você quer ter lugar de conecta, ainda sei mais que está a ser. Mas em crer. Que sou Põe na código. Não, CD, sabe kuzê, sabe kuzê ki N kre fla? Espera, xa-m vira un kuzinha. O fato de bu faze si, ta abri, pa panha kel CD, pa xinti-l na mon, pa dipôs pa riska, pa fla, nha mãe, dja riska, ba pasa álcool, dipôs, imajina, pô bai na, kal kopu bu txiga ku bai kel CD ta fai si. Ami kel kuza la ta mata nha vida, assim, de, N tinha ki ten un, so keli, N ka imprimi txeu, N imprimi poku, ma N ka sabia kal seria saída. So this is it, parte di trás ku kes múzika. Alice fazê-m un pergunta, nha, nha primo fazê-m un pergunta. CD, pa fla verdadi, N fla so ku 3 gosi li, N ten ki ba imprimi más. N ka sai mó kontisi, N vende tudu nha CDs. Mesmo sem pessoas ta usa aparelhagem. Acho que era mais um questão de sentimental, para eles ficar com ele. Não, que Yeah. gente aqui tá crete, CD. Não, Yeah. Sim, tem esse. Não, sabe onde que tem leitor de CD hoje em dia, meninos? Na carro. Que esse carro é um cozinho antigo. Yeah. Perfect. Eu falei, não, na casa que tem, mantém na carro. É, pode responder a pergunta? Sim. Aham. Bu pode lê e responde, por favor? Ok, então eles falam assim. Houve algum toque de Mister Ela Spencer no projeto? Um, não, nunca tive nenhum toque de Mister Ela Spencer, quem é pai. Nunca tive nenhum toque de minha pai. Para falar a verdade, minha pai às vezes me fala assim, papá, ouvi somzinho assim, papá. Não, não, não. Minha quero ouvir o assim, minha quero ouvir a hora que ele está pronto. Minha pai É tipo, credo, mi não é então não curioso mora em pai, tipo, e consegui aguentar tudo que não há, então ali se ouve uma música. Eu falo, não, mim creio na hora que ele está pronto. Então, que tive toque do tipo, pedando nenhum, pedando nenhum feedback, ou pedando nenhum dica. Um, Pedi feedback. mim Tipo, cresce, papá, ouvi, ouvi isso. Não, mim que ouvi, mim que ouvi, está pronto. Deixa de meio pai que tá querendo influencia tanto a mim nem a irmã não que não sabe fazer em termos musicais. Vamos ori, minha pai, pum, ele é que me sabe. Ele tá flow, independentemente de ser filho, se ele tá força física, se fixe. Então acho que ele estava mais naquele tipo, tipo, se é que curtia, era-me aquele crítica real. Mas podia mudar tudo o conceito como aquela, então que tá serve a mim na fim. Então, thank you, Daddy, para fazer aquilo, obrigada. Então, eu quero nenhum feedback e, em geral, também as músicas, nunca se estou em nenhum. Vamos lá, tem uns técnicas que estou usando na guitarra, tchaurinha pai, que também tchaurinha pai, tipo de dedilhar. Naquele nunca usa nenhum, por acaso. Foi mi puro e também tinha tinha curiosidade de saber mais que pessoas te aceitava a mim, que conectar com a pai, ninguém. Então, que se fazia também a mim. Depois que dá uns dois quartos na cara, tipo, não. Depois então eu falo, ok, então nunca se mostra mais, nunca se fala, nunca se em flow. Depois que seria sem, vai se casa, tá core, vai pôr pe ouve. Eu falo, tu tá fala, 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 não, para, fala, vou ouvir coisa ali, deixa quieto. Ouve, ouve, que coisa ali, moço, nunca sei de lá, fica 23 minutos lá sentar com a peita de assim. Tem coisa. Esperando aquele feedback. Eu falo, uhum. Eu falei, depois eu falo assim, hora boa, bem, não estou no ouvido, depois não está dizendo alguma coisa. Menino, forte sofrimento. Minha peita sacrifica. Não tive que esperar mais. Não, eu tive que esperar. Falei, ah, homem, tu vês. Bebê falando, aham, um gostar, um gostar. Ai, senhor apreciador de Ele, música. esse, é próprio que deixa eu dizer, cara, qual que se caminha, foi indiretamente. Racacha, se chama, tu tem muito Yeah. Por isso, Ele é confiar é em mim. bonito que te Yeah. influenciou. Yeah. Como a DJ teu, durante no meu percurso, gerou tudo aquilo que você mestre, desde menino. Que as influências, que as excelentes e, como tenta falar, ambiente musical. Que ela Sim, não tá já tocava junto quando começa a tocar, não tá fazendo bateu, não tem teu. Oi. Caiu a conexão. É, Ainda não teve. não tá ali. Com certeza deve ter sido alguma coisa, eletra, internet, móvel, tá descarrega. Não tá espera uma cozinha. Pa torna entra. Enquanto isso, no ta ba ta fala ali um kuzinha de projeto. The Artists Way Cabo Verde é um lugar que no kre trazer txeu, é um comunidade, né? Uma comunidade de artistas de Cabo Verde e da arte de Cabo Verde também. Então ali, você no espaço de Talks Live, é um espaço seguro para trazer artistas para falar de uma maneira descontraída, se caminhada e partilhar essa experiência nessa arte e também uma maneira de fazer conexão. Uma conexão com outros artistas, conexão com fãs ou pessoas que têm de gostar da arte. Né? Então, ele que está top. Bem-vinda de volta! Menino, que quanto é letra? Mó que letra chega nem mais. É, que me pensa bem, eu afinal era nós tudo. Mantenha, mantenha, primo. Miguel não tem primo à vontade, eu acho, não penso. Eu escutava uma cabrão, tudo primo, agora eu sou verdadeiro. Ah, eu pensando. Todos primos, juntos e misturados. Exato, exato. Bota dá com pedra, bota dando um primo. Credo, tem que dar com pedra. Ai, muito bem. Então, só falava sobre a aprovação do pai para o projeto. Não tem uma pergunta ali também. Eu sei, eu bem, como Eletra, bem? Pergunta, existe um momento que mais te inspira ou qualquer momento pode proporcionar inspiração para escrever? Yeah, que até um momento, que até um momento que mais te inspirou, é que tipo, não sabe beira mar todo dia, sai para manhã, não sabe fazer música. Para mim, na minha casa, que é um. É que a mora, para mostrar não está a meter perder em cozinha, de espontaneidade também, de. Sei lá, se tu todo dia tem um momento específico para criar, ou ele acaba com o que ele fica uma rotina, ele tá para de ser tão espontâneo para mim. Então, a mim, sim, em geral, momentos está a trazer inspiração, momentos diferentes está a trazer inspiração. Sonho está a trazer inspiração. A mim, que alguém quer fazer música como sonho. Sem topar, às vezes pode trazer inspiração sem querer, mas na Buda, a minha topadeira, a minha está toda topada, a minha se que ser rica próprio, mano, põe aquele troco lá. Então, um topada, naquele da topada, pô, ui, coisa assim, pode ser uma música, I don't know. Você entende? Então, tem momentos diferentes para fazer música e tem processos diferentes para fazer música. Às vezes você começa com letra, às vezes você começa só com melodia. Na hora que ele disse me fica basicamente 2 anos só naquele cozinha na guitarra. Depois de 2 anos que me desenvolvi, de que ele cozinha que me desenvolvi This Is Me. So, processo de criação, acho que todo artista pode concordar que é linear, preto no branco, bom. A não ser que também às vezes depende, se é um tem o tipo de artistas. Tem artistas que vivem de suas artes constantemente, tem artesãos, você entende? Tem outro tipo de artistas que tá fazendo suas artes para também ganhar essas, para ganhar essas vidas através daquela arte. Talvez se tá fazer a sua música, não tinha que tinha um outro tipo de abordagem. Bom, nunca sabe no futuro que sim que tem fazer sua música. Mas por agora está bem espontâneo. Me, toca a guitarra, não pega a guitarra sem canta, só pega a guitarra, toca, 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 toca. E naquele toca, toca, toca sempre, não acaba para inventar um noia. E às vezes quando é quem gosta de fazer, pega a guitarra, começa a coisa, começa a cantar música. Sempre fica a pensa, ai, mó que letra, ai, mó que melodia. Não. Começa a canta, põe a grava, depois botava shape, estava dando forma, estava dando forma. Que ela também está fazendo. Tem uma pessoa ali que só te pergunta como conta a história de criação de Armageddon. É, não sou na Armageddon. Eu curto, é? So, Armageddon. E quem que você pergunta agora? Ah, Lynn Carolina. Carolina 93. My best, my best. E Armageddon. Bom, Anu pasadu, nhos sa ta lenbra, ainda nu staba tudu na fins di Covid, quer dizer, Covid ka termina, ma Covid tinha resfriadu, ma staba ku kel géra di Ucrânia, ku Rússia, e oji ku asesu a net, ku Instagram, ku tudu, é tipo, bu ta oia tantu dizastri ta kontise na mundu, e bu ten asesu a informason di kes dizastri ki ta kontise. Nton, mesmu si bu ka kre, o fatu ki bu ta sigi un kanal di notísia dja é sufisienti pa bu sta expostu a kila. Nton, na tudu kel kulminar di é Covid, é géra pa li, é géra, é un kaus, digamus asin, N staba na stúdiu ku nha primu, N ta lenbra, N staba ku gitara na mon, nu tinha terminadu di grava un kuza, N ka sa ta lenbra si é linda ô kuzê. Agora N sta so ta diskansa, oi diskansu, sta ta diskansa, agora N sta la tutum tum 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 na gitara, tutum tum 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 tutum tum. Na kel N sta si, e txia fla, uau, prima, es kuza é cool. N fla, ya, es kuza é cool, né? No grava? No grava. Nu poi kel bazi, nu poi kel bazi. Dipôs, e ben e poi kel drums, kuandu e kumesa poi kel drums, ki N xinti kel mó hip hop, un kuzinha vintage, un kuzinha más old school ke kra, kkk, ke sek, N fla, ya, yo, kel-li sta da-m vibe tipo, sei lá, un kuza asi más pa kel kao, kel kaotismu ki sa ta kontise li na kel, pamodi kel-la ku sta expostu tudu dia, bu sérbru ta bai la automatikamenti ba buska kel inspirason. Nton, kaba pa N txiga N kumesa na Na kela, N fla, yo, spera si, acho ki N sta skrebe un múzika di fin di mundu, si. El fla, fin di mundu? N fla, ya, é un kuza si. N fla, un Armageddon da vida, si. El fla, yo, di repenti, N fla, da un momentu, da un momentu. Pamodi, bu da konta, nhos da konta tanbe ki Armageddon é memu kuza, ta muda so melodia. Oji en dia múzikas ta fazedu txeu si tanbe. Também, né? Tipo, Thames é rainha de coisa ali. Thames é aquele melodia quase geralmente igual. Ele que tá fazendo esses, aquele base instrumental é igual, depois ele tá, né? So, Armageddon foi assim, começo a escrever ali lá. Incrível, aquele era para não gravar aqueles momentos lá, era para ter gravado tudo aqueles momentos lá. Para uma hora que quando dá conta, aquele coisa já estava basicamente com o esqueleto. Dipôs, gósi nu ba mostra Jorge, pronto. Jorge adora, e panha guitarra, e mete tudo kes credo, mi ta desmaia na kel música la. So, yeah, eu was, eu N adora, quando nu fika só ta obi-l na carro, nu ta fika ta obiba na carro, sim, nu staba na Lisboa, então nu tinha txeu caminho pa anda, nu grava lá na estúdio di Broda Music, Então, di Lisboa pa la nu tinha. Não, mas nu ta poba kes música na cara. Porque di Lisboa ouvi 0304 antes de hoje 40 mil vezes. Oh, no base 0304 na cara. E foi assim, Armageddon saí de. Coisa que aconteceu no momento, minha mente fica com ele, né? Naquele subconsciente ou não. E acaba sendo música. Yeah. Muito bom, obrigada por partilhar conosco esse processo. Nada. E amor novo, como é que foi? Que... Ui, ui, ui. Ok, amor novo. Música, eu sei fazer logo. Amor novo, não estava. Gente, nunca estava com o coração partido. Não te garanto que eu nunca tinha coração partido. Esse, e começa como música, não sabe, tinha tempo, me só, num lugar. Fica 6 meses, me só. Num lugar que tinha neve, que tinha tipo estado de emergência, acabou de sair na rua. Então ficava txeu, txeu tempo me só dentro de um quarto. Então naquele estava só bem que esse acorde, não te lembra, mas e Amor Novo começou só no acorde, nunca tinha letra ainda. Então, mas toca aquele acorde, acorde, e nunca sabe se foi o momento que moça sentia me só naquele momento, em criar alguma coisa, alguma interação humana, se fosse necessário, ou uma interação com sair na rua, tomar sol. A mim, por exemplo, minha janela ali na casa, ainda põe passarinho comida na janela, assim, está bem, ia esse vem acordando. Nem que lá nunca tinha lá, você entende? Nunca tinha um contato. Acho que saí de um momento de solidão, você entende? Eu solitário, que acaba de projeta na música, um vontade que tinha de ter alguma coisa que nunca queria para baba, que queria para ficar comigo, você entende? Então acho que foi foi mais naquele foi engraçado que meu coração partido, que foi nem não, foi acho que foi solidão mesmo, hein, gente. Mas, às vezes, yeah. solidão também pode ser inspiração. Sim, e acaba por ser. A Aline, a minha amiga ali, e a Aline, ele é doido com aquela música ali. Tá chamando ele com seu namorado, ele está chamando de um hino de Cabo Verde. Não tá rindo, fama, um dia, assim, tudo gente canta junto. Ai, muito bom. E como que você escolhe ordem de músicas que tá vendo no álbum? Ah, aquele foi um trabalho que eu fazia com minha primo Maurício Lobo Mal, que Amor Novo você não queria para ser primeiro. Logo de caras, para morrer. Não queria começar o álbum com uma viagem. Amor Novo, então ele metendo mais ou menos o mesmo vibe que This Is Me, em termos viajático, em termos crescendo de e bloco, uma hora que a estrutura Amor Novo, então muito parecido com This Is Me, e então curte aquela entrada, aquela produção no estúdio, para morrer, sabe? A mim é, a mim sabe dizer quem criou a canção no estúdio. Não tem a música, mas a mim sabe que som quem criou, morre quem criou. Não aceita toda opinião que te enriquece, mas de antemão já sabe, tipo, a mim queria aquele som ali. Não não ficava às vezes meia hora para escolher um timbre de uma música, de um som. Que que foi? Aquilo, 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 aquilo quem crê, aquilo quem crê. Você entende? Ficar, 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 ficar. Pode ser música chata, mas a hora que crê um coisa, crê aquele coisa, você entende? Então, não decidi Amor Novo. E Amor Novo foi pam pam. Não foi. Nem queria começar com Amor Novo, não queria terminar com Minha Nome é Tristeza. Para amor, sendo que ele é um álbum que encaba para dedicar para minha filho, não acho que aquele nome seria fixe para terminar e Amor Novo fixe para começar. Sendo que podia ser o contrário. Começa com tristeza e acha Amor Novo. Mas acho mais interessante começa com Amor Novo e termina com tristeza. Geralmente assim que acontece. Mas depois, no meio, então consegui não fazer. Não organizar de uma maneira. Que essa aqui, que aquilo que está ali. Não vai, não vai para carro. Carro era nosso cobaia. Não está aí para carro, não estava em volta, não estava obi. Se maneira que aquela música só termina, aquele outro só te entra, termina, entra, se. Está bem. Então, em geral, não muda. Uns 3 vezes que não muda. Foi mais aquele dia que não fica na dúvida, sente coisas, o único que não tem encaixar esse. Mas não foi tão difícil. Depois eu falei, esse que está bem, esse está bem, perfect. So, yeah. Foi. É uma questão de pôr, nem acaso foi uma questão de pôr, bate obi. Mas que você tem entra assim, naquele entra muito, muito bera, tipo, naquele bocado de ter uma música mais slow, você torna bem põe música slow. Mas quem pode fazer um. Mas também quer fazer slow pam pam, slow pam pam. Não, mas quem pode fazer um. Que tudo está de amor, se entende em harmonia, você faz os meninos à volta da fogueira, uma coisa assim do gênero, assim. Ele é yeah. muito interessante. Love you, Clá! Mas é Para além isso, gente. Não tem algumas perguntas ali. Yes. Também, no Jubilee. Essa pergunta ali também de Tem. HJC Arte. Da uhum. Gente alguma pressão horas que você produz as músicas, sabendo de quem é que boa é filha? I love that question. Adoro essa questão. Não, você nunca está sentindo pressão, não, para mãe, é para é para mim, é mim. Nunca sabem, nunca tem aquele, nunca tem, nunca sabe nunca tem, mas não necessariamente nós para bem escrever um morna, mora em para fazer ou cozinha, escreve as músicas. Mas acho que naquele também que é para deixar chill, do your thing, que acabou preocupa com o cozinha que me taxa, acaba para criar aquele, aquele é meu, aquele é minha música, assim, uma faz uma música para uma pressão de ser filha de elas. Que acaba para ser mim e que acaba para ser nem mim nem outro alguém. Como é um alguém que se entende, um alguém yeah. pressionado que então nunca nunca não tem confiança naquele que ainda faz, mori está bem de dentro, você entende? Nunca se tenta. Tanto que se fosse só para fazer, fazer, já tinha 40 mil músicas no mercado. Mas também de dentro nunca tem gente pressão, nunca tenta isola vozes de povo, de flã. Ah, aquele, ah, pô, mori, oi, aquele, oi, aquele é o único que está, aquele é bobo, é bom, não sei o quê. Seguinte, cada um com seu caminho, cada um com seu tempo. Cara, se todos tudo igual, quer dizer, nos nu ka nu ka igual. Nton, por acaso, não ka xinti pressionado e N fika txeu N ta fika txeu kontenti ki N ka ta xinti kel kel preson la. Pa fla verdade, há dias es faze nha pai un entrevista, undi ki es pergunta-l pa mi, N fla, é, aleluia, el dja nu inverti es kuza pa primeru vez. Pamodi jeralmenti é sempri Bo é filha di Nela Spencer. Nton, na kel entrevista foi, Então, sobre kila, bu filha faze kila. N fla, É, então não. Você entende? Fica, fica uma brabo, que coisa que mais não fica. So, yeah, nunca deixei de não. Resumindo e concluindo. Que ele é espetacular. E a mim tá acha mais interessante que o pai, avô e Cássius Eu só fazia três estilos que às vezes é completamente diferente mesmo. Diferente, Tipo, yeah, como yeah. aqui, esses três vêm de mesmo casa. Yeah, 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 yeah. E percebe que é muito interessante, Cassius, quando ele era pequenote, ele tem um, ele tá, ele tá chuchareiro, Cassius chuchareiro, tio. Ele tinha um puff, acho que ainda nem aquele puff ali. Ele tinha um puff, e ele põe música, gente, de Cassius fica literalmente 4 horas segura shell. Deitado, assim, tá chuchareiro, tô ouve aquela música. Tchau jazz, tchau jazz. Depois quando Cassius começa a fazer rap, eu falo, maneira como o menino tava sentado, a ouvir jazz. 4 horas da manhã, descobre de vida. Também cá para na Sim, eu, em, cada, cada ser, cada espaço criativo de um ser é único. Porque tá pode nunca tá achando que pode uh, flow prever coisa que aquela pessoa tem que também ser na música. Você entende? Pode ter um início mais previsível, mas aquela coisa é espetacular. Uma hora que e me depois mesmo ser teu jazz e tanto que o primeiro show que faz, esse nome era até jazz. Foi teu, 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 teu jazz. E minha, minha CD, minha CD não, minha EP, you know, it's tudo menos jazz, talvez. Mas tudo tem raiz na jazz. Se goja, jazz é aquele, é aquele tronco que, tipo, hip hop é também de jazz. Sim, sim, Rock sim, sim. também, bom, rock começa quase ao mesmo tempo que jazz. Sim, é mais naquele sentido, tipo, é que tem aquele conotação jazzística, tipo, pam pam jazz, assim, mas sim, em termos melódicos pode, pode, pode chegar lá. É bom falar com o nosso modo, assim dá processo também que se fazer. Ah, thank you. Obrigada pela pergunta. Obrigada, Obrigada sim. Thank you so much. Arte é terrível que eu falo. Arte é verdade. E quem quiser as perguntas para já. E... Acho fazer uma pergunta dizer qual que foi a música mais difícil de fazer melodia? Amigo, não está a ouvir aquilo que Está a ouvir aquela música ali. Que é Armageddon, Armageddon for sure, para Modi. Armageddon, Armageddon tá, ele, ele acusa mais, porque ele dia que me fazia, que, que uh, lança CD, EP, não sabe, um coisa é grava na estúdio, faz tudo coisa na estúdio, outra coisa agora eu venho cantar ao vivo, que outra coisa, estúdio, bota grava um parte, bota para, bota ouve, bota bem, bota compo, bota bem, bota coisa, então, e quando sabe na ensaio, quem já tá canta Armageddon, foi espera, Armageddon é meio difícil de cantar. Um foi, né? Um foi, um foi eu, forte, que eu fica tá cantando, agora um falando, para. Fica na frente daquele coluna, fica lá, respiração, tudo que é letra, um foi credo, uma música difícil para cantar. So, para mim, yeah, yeah, a sério, me fica a foi quem eu ri, nunca cantei, já gravei, que cantei ainda. So, Armageddon foi, foi o desafio, para mim, foi o mais desafiante, Clarice. Yeah. Para um desafio, qual foi o maior desafio na boa vida artística? É, o maior desafio na vida artística é que eu ouvi, até agora, é que eu ouvi comentários ou ouvi opiniões alheias e toma força na mim para lançar em EP. Que é que foi o maior desafio e realização, né? Até agora, aquele que foi o desafio. Tenta, foca no bom caminho, na coisa que bom você faz. Para morrer vozes externa só essa ta ba polui kuzê ki bu ta xinti, pode polui un vizon ki bu ten. Nton, pa mi foi más tenta manti foku na kela e ben di e, e kaba pa vense un fazi skizitu, né, ki nhos sabe, di, di lutu. Faze kela, foka e trabadja, trabadja txeu, pa N pode save, né, pa N pode poupa e, e lansa kel, kel trabadju. Kela foi, sem dúvida. Ele mesmo foi muito foco, hein? Yeah. Cara, tem continuação de força naquela. Thank you. Obrigada, maltas. Então é uma cerveja ali. Está dizendo que a grinha senhora tomar uma cerveja. Nunca tem. Minha projetor na manda, minha, não, minha preferida é tequila. É que a cerveja, mas calor, gosta de tomar uma cerveja. Ai, ai. É, mo que bota hoje cenário de músicos na Cabo Verde? Depois especifica coisa. Para mostrar cenários tem show. Ah, máquina, máquina tem cenário de música. Man, você sabe coisa que tá achando muito interessante. Malta jovem, esse que tem medo. Esse só te cria. Coisa que tá achando muito importante é aquele coisa de fazer. Fazer. Como como às vezes essa essa fatia, ah, não, como de que ali fazer aquele assim. Mas mas só tá fazer, vou vou fazer uma coisa. Então, you know, quem nunca nunca tá achando uma pessoa que só tá produz, deixa de fazer essa produção. Não tá achando uma menina sem medo, esta como olha, não fazer comparação. A mim, eu quando eu estava na casa, né, tá trabalho. Então eu bati o rádio, como assim nunca tô o rádio. Eu bati o rádio, me então lembra muito bem de coisa que não estava na época, mas tá cantando tudo música que estava na rádio, tudo, tudo. E te lembra que nunca que teve tanto vozes jovens, Malcolm Flow, jovens na tudo estilo de música de Cabo Verde, você entende? De, de zouk, de... Eu sei que ajudar para às vezes nunca sabia nem tudo que a gente que tem existe, que não tem, entende? É rap, é hip hop, é, é tradicional, você entende? E não, tá, mim tá incrível e pessoas que não estão canta morna ainda, ou faz um CD só morna, mim tá aquela coisa lá, uau, como é morna, coisa de Cabo Verde, e geralmente, pronto, músicas têm tendência de fugir um cozinha de seus raízes. Para morrer, pronto, evolução, menos pessoas tá, evolui, música tá, música tá evolui. Mas não tá acha que no teu malta jovem, tio, tá acredita tio mesmo, mano, essa acredita tio nessa, fez excusa. E videoclipe, mano, meu irmão é um desses, por exemplo, um da tchau, imbatível. Então, tinha irmão imbatível. Eu me sentia um parte de coisa que meu irmão tem. Eu sei onde que está. Mas então, acho que malta jovem, essa tem medo, essa fase de ser, essa essa de dentro, sabendo, não necessariamente tudo alguém tem tudo técnica vocal, né? Mas essa fase de som, essa tem medo, essa enjoy, ministra enjoy quiz, so, então acho que tem possibilidades é, é, é múltiplo com, com, com o cenário de música cabo-verdiana negócio ali. Você entende? Uma hora Soraya fala, hoje eu puni no anda. Espalhado para tudo com. So, yeah, it's, yeah, nós não, já não anda tchau nisso. Pedro! E também é muito bonito, Tacha, que tecnologia te leva a democratização de áreas. Yeah. Isso é um desses que está ser uh, influenciado pela acessibilidade que gosta de ter a tecnologia. É verdade. E é muito verdade. Em álbum, por exemplo, em álbum, ele é basicamente eletrônico. Único músico orgânico. Mas a única música orgânica que em geral é que ele always be here. O resto tinha, tinha EP é eletrônico com guitarra ali, guitarra sempre presente, guitarra foi sempre orgânico. Yeah. E de resto foi tudo eletrônico. Sim, Tipo, como aquele é graças à tecnologia. Ai, Jojão, Jojão, eu falo de boa, muito beijo, porque estava ali em Armagé musical. Eu falo de boa ali à vontade. Eu falo de Armageddon, uma com vai noia, põe que as guitarras louco. Mas, yeah, tecnologia realmente. Só na música, né? Arte em geral. Uma hora a pessoa fala. Yeah, exato. Yeah. Na tudo. Yeah. Na tudo. Yeah. Yeah. Em geral, na tudo, é tudo, é medicina, é tudo. É, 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 é inteligência artificial, tá chegando. Exato. Mas é aquilo. Não, é assim, não tem nem mais uma pergunta. E próxima pergunta também de Tchau, tchau. Line Carolina, 93. Essa pergunta sobre próximos shows. Próximos shows, próximos shows. É, já já, quem se preocupa? Eu sei, mas de uma forma ou outra que eu estou fazendo nada sem dinheiro, quem eu fiz, mas infelizmente me senti, a mim se pudesse, ainda lá um colinho, derruba uns árvores bem ali na casa, processa aquela árvore e faz uns notas, mano. Nunca pode fazer aquilo. So, tem que. Tem, só tá. Já não se espera alguns patrocínios também para uma hora, nunca pode fazer tudo missão, pode sempre fazer por meios próprios, mas me gosto de incrível, São Vicente e balança, mano. Tem custos, tudo tem custos, entende? Agora, eu tive um encontro com um senhor que está muito interessado na patrocínio. Vamos ver como é que acontece. Da espera, mas de para fim de ano, dá por fazer lançamento de aquele naquelas outras ilhas. Agora, tem outros coisas que já começam a querer pega, tipo, possivelmente pode ser uma noite branca, e não só tá fazer discussão de outros palcos, mas às vezes nunca tá querer jinx, nunca tá querer azar, coisas, para ainda conta na empreende com erros passados. Então, não só tá fazer tudo que é para acontecer próximos shows. Mas nunca pode chegar e falar, olha, a linha lista de tour. Não sabia se dia X ali, dia X lá, dia X ali, dia X lá. Mês de cria, mês de recursos, mês de entende? So, eu estava também piano, piano. Exato. Lepete, lepete. Lepete, lepete. Exato. Tá bem. E mal um pouco de espera, tá serve muito quando já boa noite. Yeah, me também. Assim, quando para pôr na canta Armageddon. Assim, para pôr na canta Armageddon. Tipo, cada vez que eu canto, ele tá ficando melhor, né? Canta Armageddon, cada vez. É? Pode entrar na TikTok e fazer lives pagos também. Você nunca tem TikTok, nem é móvel? Ok. Yes. Normal. É normal. Yeah. A mim tem engraçado. Mas vou pode, que ele é um daqueles recursos também que tem para artistas que fazem lives e que pessoas podem dar presente monetário também. Então, se não direito se funciona para Cabo Verde. Já costuma hoje mas nunca pode ser feito ali na Cabo Verde, mas tenho certeza, mas tem alguma maneira. Hello, estou hoje a Oi, Stefania! Yes. Vou fazer perguntas. Não tenho mais uma mensagem ali, que caiu pergunta, mas queria levar ele. Também de Elder Cardoso. Obrigada. É para Simone com o Sandro, que ele mural com os lives sempre, o Zubiquila. Que faltou criatividade. Thank you. Muito obrigada. Obrigada, Elder. E Paulo também já entra ali, Paulo Linhares, que foi essencial também para, essencialíssimo, chama assim, para o lançamento de EP na praia e é com ele que você trabalha para não levar show para outro escola. Assim, Paulo? Então, força lá para levar show para outro escola. E Com certeza. Pergunta, né? É, vou sempre, sempre, vou ter sempre pergunta e quero achar limpa pessoal. Dale. As perguntas para pessoa. Não, é uma pergunta assim que não tens de fazer tudo, gente lê. É uma pergunta que pergunta é qual que é o artist way? Qual que é o quê? O artist way. Qual que é o My artist way? Way. What is the artist? What is my artist way? Motto. Yeah. My motto? Yeah, o artist way. Man, yeah, não te entendendo, não te entendendo. Você me check a palavra que te resumir seria persistência totalmente. É persistência. É, nha manera é, é persistir, é, é ka, ka txa abala, porque am tive txeu momentos que m podia ter txado abalado e txa, txa bai, tranquilamente. M podia ter, assim, igual deixa dizer na Argentina, assim, ka ta nem liga pa nada. So, m ta txa que foi uma persistência e, e uh, parte daquela m tem txeu apoio, m tem txeu amor de pessoas que é mais perto de mim. Então, m ta txa que é um, é um, um junção de nha persistência e apoio que m tem de pessoas que ta, ta mom, neste caso, né, os amigos mais próximos, famílias mais próximas. Então, que acho que a My Artist Way is uma mistura de love and persistence. Love and persistence. Cool. Muito bonito. Muito bonito Espera, mesmo. se Francisco fica a perguntar antes, qual que foi a melhor experiência na palco? Yeah. É. Só tá na palco em geral, nem a vida. Yeah. Tiago, nem Ah, acho a que sim. vida. Obrigada pela pergunta, Tiago VCB. Hum, interessante. Não tá a chamar, pronto, no futuro pode bem ter umas diferenças. Mas na palco, a minha melhor experiência na palco foi lançamento de EP, né? Nunca tem como que ser lançamento de EP. Eu foi fun, tive meninos de, de hip hop que ba dança e do hip hop is the way. Ela, Paulo tá falando dueto com Silvia Medina. Então foi, foi um show, um show, show dinâmico. Por isso essa flow foi em geral, que foi só aquele um dueto com Silvia. Para mim, we had fun. Acontece muita coisa, acontece coisas de subiquila, tipo, foi umas montadas de topara, gapa topara, na fio de guitarra, e fio de guitarra sei, na fim de música, na fim de This Is Me, que chega assim, falou, bom, já era fim mesmo assim, tudo bem começa a rir. Uh, uma hora vai buscar uma bebe água, uma põe microfone, microfone rola. Uma hora tá costuma acontecer, ainda põe ovo, ainda da coça, ovo tá rola, tá cai. Tipo, foi teu mim, foi teu autêntico. So, para mim foi, foi, foi espetacular. Cozinha, trabalho, quem sabe, tá, tá partilha com pessoas que tinha gana de balde. Então, para mim foi sem dúvida a minha melhor experiência na palco. Foi aquele fã, eu senti teu à vontade, eu senti teu contente. É muito bom. Como sabe, ela Tiago hoje. Eu vontade de beijar, claro. Yeah. Não queria mesmo. Eu, tchau, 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 sabe lá. Mas tudo coisa aqui quinta-feira já para nós. Ah, yeah, com certeza. Ainda por cima a hora que me põe mais ou menos igual. Mas Yeah, uh, tá bem, muito não fazer mais. Prometo que não será na quinta, vou fazer na sexta-feira. Please. Infelizmente, não queria tenta, não queria dar nosso máximo para cada semana ter um artista diferente. Uh, se nós tem algum artista que nós quer, um, hoje nós pode dar no fala, não nesse live, como mais live, foco é na Zubiquila. Yeah. Então, infelizmente nunca consegui bem, mas no hoje não publica e não fica com vontade. E era para gravar, para depois pôr no YouTube. Ficou perdi. A mim, não, não, pera, não, supostamente não gravo. Não gravo, tinha câmera. Uhul, espetacular. Passaram 3, 4 dias, também Me chanca conta que eu fui aquele sorriso lá, tira, tira, tira o sorriso, tira. Aí que passaram uns 3 dias, passaram uns 3, 4 dias, falou assim, é, infelizmente, não sei tamanho daquele e-mail ali para Morris, de alguma maneira, sem querer, não paga, tudo gravação de show. Yeah. Mas depois não foi sabe coisa? Então, que era para ser, foi uma coisa que fica para ficar na memória de pessoas. Não tem aqueles uh, videozinhos, snippets que tará. Então, a hora que me faz uma coisa mais grande, talvez não grava. Mas Please. você me parada hoje em que responde aquele e-mail? Nunca consigo. Nunca consigo. Acho que ficou muito difícil Nunca baixar as palavras. consigo responde aquele e-mail. GPT, vou É. fazer GPT. Vou fazer ChatGPT. Answer this. Mano, tem que estar a ver tudo, tipo, feeling de coisa que enchente, né? Ou quando aquele e-mail fica It's a assim. very disappointed artist. Yeah. Ai, ai. Oh my God. Ok, percebe que você deixa para lá. Esquece. Vamos acabar ficar só tá remoio, um coisa mareado. Ah, deixa para lá, foco na. Hoje vive na melona, vai para frente e já está. Sem Exato. estresse. Há coisas piores na vida. Pa, pa, perde um vídeo é canada, aquele é material. Exato. Você Yeah. ali, o voz lindíssimo ali. Os talentos ainda são ali, ainda tem txeu shows, txeu palcos pela frente. Yes. Yeah. For sure. Pera, amor, minha fã número 1 ia entrar ali. Leonor, minha prima linda, maravilhosa. Games, que eu vou saber a hora que essa foi, tipo, a hora que essa fica tá falando, não, boca tá cansa de ouvir, tipo, antes vai fazer show, tô ouvindo música toda hora, tô ouvindo música. Não falou, não, nunca tá cansa, mano, não necessariamente isso tô ouvindo toda hora. Depois, bem que minha prima ali, que é Leonor, Games, forte, não passa mal com aquele menino ali. Moça, você tá pôr aquela música aí dentro, cara, fala, Leonor, que essa porra na minha cabeça, mas tranca a música. Ele foi que ele é próprio minha fã. Ele foi aquele que quando existe um fã, já entendo que você quer escrever fã. Credo. Ai, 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 muito Ela, parabéns, talk, talk, talk. Se é preciso contar a música, força. Está aqui o Paulo Lombinhar a dizer. E interessantemente, gosto muito de 7 visualizadores, número 7. Seria o momento ideal para terminar aquele. Acho eu também. Só queria Quem não falar, bem, meninas, não Paulo, espera para ficar na 7. Só queria falar, mano, na Talks, no tá tenta dar visibilidade não só a músicos, mas artistas em geral. Já eu tive live com filmmakers cabo-verdianos, artistas plásticos, com atrizes, com não tenho ideia de ter com produtores, então com artistas em geral. Que mais? Algum Cineasta. cineastas, Não. tudo em geral. Para não querer dar visibilidade a tudo. No tá chama música já tem uma plataforma excelente, mas que esse outro também também é sido uma plataforma. E nós é um país de música, nunca, nunca também pensa na ignora a música. Nunca. Tá, Ok. Mais um alguém entra, por favor. Mais dois alguém entra. Não, Menina, entra a foto de, entra a foto de ecrã. Entra a foto de ecrã quando está 7. E... Quando quero te entrar. É... Olha, entra, já entra! Uhul! Muito Já entra. obrigado, Biquira. Muito Obrigada, senhores. por ter aceitado participar e falar, partilhar conosco a experiência, partilhar conosco um sentimento bom. Que é, Thank you. é, tudo que a gente dizer com amor é um pedaço, é uma extensão do que nós, né? Então, é, arte que lá, é, é, que ele pode fazer com paixão, que ele pode fazer com amor, Yes. já pode dar é, oportunidade e possibilidade de outras pessoas interagir mais. Então, Yes. e, Vou ter e, razão. nice e tudo que é história do vosso, do bom álbum, do bom EP e, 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 e da força também que pouco continuar a fazer mais. Eu não Com queria- certeza. Não, vem mais. eu queria Vem, mais vem, trabalho vem. de boa, de Vem. vossa e, Obrigada. e, e foi um bom por isso dizer que mim pelo menos mim, mim é bom fã, né? De maneira geral, de maneira que eu vou encarar a música e de maneira que eu vou cantar é espetacular. Thank É, you. Sim, diz que estava a gostar. Vou deixar uma mensagem para pessoas que começarem a música, uma mensagem de motivação. Que estou começando Uma a mensagem. música. Disciplina, Começarem a música. disciplina, prática. Caçou. Não saber que. Uhum. Olha, me tem encorajar qualquer pessoa, independentemente da idade que esteja. Desculpa, termina. Não, continua. Termina, Por termina. favor. Assim? Me então incentivar qualquer pessoa, independentemente da idade que esteja, para aprender um instrumento musical na vida. Música é incrível, a hora que você saber tocar um instrumento, bota cura a cabeça. Música só ele só, se boca tá tocar, ele tá curado. Se bota tá fazer, é uma coisa que ele tá se dentro, que ele tá curado, literalmente, it's healing. Agora, tem paixão, é base, é tudo, aquela vontade, ok. Mas não tá que tem que ter disciplina, tem que ter empenho, tem que ter prática. Prática, vou te entender. Que a pessoa gosta e dizer, ok, estou gostando, estou escrevendo. Praticar na minha casa, o que é que vou estar gostando de fazer? Pô, vou cantar uma música 60 vezes, tem que vou conseguir apanhar aquela música certo. Mas é uma questão de prática. Nunca está a dizer, bah, imitar uma pessoa. É praticar a voz, já entendeu qual alcance que a voz tem. Ou pratika un pianu, entende o alkansi ki bo komu pianista ten na faze na pianu, na guitarra, kualker instrumentu é prátika. N kunpra uns dois instrumentinhu li ku N traze di Gana. Às vezes N sta li na kasa ta krak, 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 porque N kre prende kel kuza la. Bo ta entende? Nton, é un questão de, a parte do, da paixão, de querer, é por muita disciplina, man. É muita disciplina pa se realmente vou querer fazer aquela um coisa, né? Se vou querer só para bo para bo mesmo, cada bota tem na, na bo na bo tempo. Mas pessoas que estão começando a música, moda vou fazer uma pergunta, é, é encarar como também ele é paixão, claro, é arte, mas também é, é algo sério, vou entender, né? É arte é suposto, é sério. Então, vou ter que dar trabalho, vou ter que trabalhar nele. É modo uma outra profissão, talvez com mais gosto, né? Mas, mas, é, yeah, é aquilo é, e perseverança, modo dizer os outros, não está a dizer persistence and love, é tentar que existir mesmo quando pessoas estão tentar pôr para baixo ou comparar. Ah, e outra coisa, não, não comparem, vamos comparar, que lima, que lima, que lá, que lá. Que tem comparação, cada um é de sua maneira, cada um tem uma coisa para trazer diferente para a mesa, se fica ali, só te compara com a cabeça, quer dizer, então, que tem mais cantoras, uma Whitney Houston já conta isso. Então, às vezes ainda fica tipo Celine Dion, já você entende? Tem altas vozes que coisa, mas cada artista que também para o mundo está trazendo uma coisa diferente. Você entende? Olha a Billie Eilish. Billie Eilish tem um outro tipo de canto, uma outra maneira de canto. Você entende mais que já, que já floresce ali. So, it's just mantém bu, bu individualidade, bu, bu identidade, que bu compara, disciplina, foco, persistência. Muito yeah. bom. Tem que estar aquele no fim. É aquilo. Excelente. Excelente mensagem. Oh, thank Porque lá no termina, no tá muito obrigada que as que te goste, para que esse que entra mais tarde, tudo live está fica gravado na nossa página. E não tá fazer colaboração com quem é que faz live, se querer também pode pôr na sua página. Também não tem uma página no YouTube, link está na bio, com playlist de tudo que as lives que já não fazem, com tudo que as artistas diferentes, as pode hoje e ouve-se como um podcast excelente, tudo é maravilhosos, como aquele exemplo que não tem ali hoje. E nisso acho que não termina, né? Yeah. Yes. Muito obrigada. Obrigada, Eu meninas. esqueço de seguir Zubiqueira também. Yes. E The Artist Way. Para Com poder ter mais. Próxima semana é mais. Próxima semana mais. Mas, mas, e não perca o próximo episódio porque nós também não. Também não. Ok. Ok. Só na sete, não vem! Tchau! Oh, uau! Ok. Para o infinito e mais além! Tchau! Eu tô ficando oito. Ah, tchau. Eu não sei. Bye. Tchau! Tchau! Inhosobi EP, se disponível. Com certeza! Spotify. Yes. Adeus e obrigada. Olha lá, exatamente. Yes. Ok. Hasta, babies! Bye. Mua! Tchau! Muito obrigada. Tchau. Tchau. Boa noite. Thank you.